Reit ta, tarten Frangipane efo cnau cyll. Y cam cyntaf ydy creu'r toes. Cyfuno 75 gram o fenyn, 60 gram o siwgr eisin wedi hidlo ac 1 wy. Nesa, hidlo 150 gram o flawd, ychwanegu chydig o gnau cyll wedi malu'n fan, pinsiad o halan a lot fawr o groen lemon. A rhoi'r gymysgedd i oeri yn yr oergell am hanner awr. So mae'r recipe'r Frangipane yma weddol traddodiadol, heblaw bod dwi'n defnyddio ground hazelnuts yn lle ground almonds. Ac y wir ydy, ellwch chi defnyddio unrhyw cnau, peanuts, cashew, walnuts, pistachio, a fyddwch chi ground nhw'n eich hunan. Just fatha, mewn y blender, bang, pwdwr, done. Ond heddiw, cnau cyll mae Richard yn ei defnyddio. 100 gram wedi ei falu'n fan a'i wasgaru ar dyn pobi. Mae o'n gorchuddio gwyntyll y popdy rhag i'r powdwr hedfan i bobman a thostio'r cnau nes i bod yn newid lliw. Wrth i'r cnau grasu, mae Richard yn dechrau cymysgu. 100 gram o fenyn, 100 gram o siwgr, pinsiad o halan, 2 wy a'r cnau cyll sydd wedi ei tostio. Y cam nesa ydy estyn y toes a'i rowlio allan yn gwbl wastad a'i goginio ar 170 gradd am 10 munud. Gwneud twll yn y bag peipio sy'n cynnwys yr hufen Frangipane sy'n nesa, ei beipio ar ben y toes a gosod tafellu bricyll yn goron ar y cyfan. A'i coginio yn y popdy am 19 munud ar 170 gradd. Mae'n falus, dos fi gallu... Just turn it off. Yn olaf, mae Richard yn gorchuddio'r cyfan efo gles sgleiniog mae wedi greu yn arbennig, o ddŵr, siwgr a the Earl Grey. Rwan, mae popeth yn barod i'w osod yn ddel ar blad, efo mymryn o gram ffres. Allam disgwyl am hyn. Mae hwnna'n amazing. Dwi'n mwyn chi rili mwynhau wneud yr yna. Cofiwch gewch chi wneud yn mowr, de, ond mae'n special gael un bach i dy hun. O, mae hwnna'n stunning.